hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Mi nombre es Guido Fleitas. Bienvenidos a mi canal. Esta es la clase de guaraní. No se olviden de suscribirse, darle me gusta y dejar sus comentarios. Entonces, empecemos. Clase de guaraní número 5. Tenemos como texto en el aeropuerto y yo voy a leer la parte que está en guaraní y como tarea ustedes van a ir viendo qué realmente significa lo que estoy leyendo en el español. Comencemos. Mba'yruveve ha'arõháme. Janet oha'arõhína ikuatia ohechauka hag̃ua. Ohechauka mbove ohechakuaa mitãkuña henondépe ohechaukavahína ikuatia oĩtaha umi kakuaáva rehegua apañuãime. Upévare oñongatúnte ikuatia vokópe ha pya'e osẽ upégui. Tesay hováre omaña uperiréma hapykue gotyo ha ohecha mba'éichapa mba'yruveve itĩ pu'ã okañy arai apytépe. Ha'e ojevy oikuaáre ikatuha ojejoko avei ogueraháre ijao apytépe ndaikatúiva ogueraha. Ha'etépe ahechakuaa oikótava, ỹrõ ka'irãimema cherãimbititahína kuri, he'i. Y luego pasamos a la parte de preguntas y respuestas que tienen en columnas, en español y guaraní. En este caso siempre leo la columna del guaraní y ustedes como tarea van a ir viendo del lado derecho en el español. Porandu ha ñembohovái. Moõ piko oĩhína Janet? Janet oĩ mba'yruveve ra'arõháme. Mba'épa ohechaukasehína Janet? Janet ohechaukase ikuatia. Mba'épa ojapo ohechávo apañuãi? Ohechakuaáre apañuãime oĩtaha omoĩ ivokópe kuatia ha osẽ pya'eterei. Mba'érepa hasẽ Janet? Janet hasẽ ohecháre mba'yruveve ohoha hese'ỹ. Mba'épa ojehúta ipojáiramo hese hikuái? Ipojái rire hese hikuái ojegueraháta ichupe ka'irãime. Luego tenemos la columna del conocimiento adicional. Ahí veo que me falta una L, pero bueno, esa corrección lo hacen ustedes. En la columna del guaraní dice Eikuaave hag̃ua. Peteĩ, kuatia mba'yruveve rehegua ikatu avei rejogua ñandutiveve rupive. Mokõi, ndaguerahái mba'eveichagua mboka che ao ryrúpe. Mbohapy, mba'yruveve oguereko avei apyka ndahepýiva. Irundy, che angirũ katuete ojogua apyka hepyvéva mba'yruveve ryepýpe. Po hi'ãiténte jaguejýma mba'yruvevégui. Poteĩ, araka'épiko oñepyrũta oveve ko mba'yru? Pokõi, aníke pekyhyje oryryi'imínte ningo mba'yruveve. Poapy, amyanyhẽtereíma che aoryru. Entonces, hasta aquí llegamos la clase de guaraní de hoy día. En la próxima voy a intentar de agregar más conocimiento adicional y tratar de explicar o poner el significado de las palabras desconocidas o que tal vez la mayoría no conozcan. Entonces nos vemos en la próxima clase y muchísimas gracias. Como aparece en la pantalla, aguyjetereímante opavavépe.